Hello bayarok, ang tini phai sokpaikha Komlai kami hinjago obo. O kamini mung kha Komlai kami, obo Ompi amchaio romjago, emni tei kisa thangkha hinkhe Omorpur under abo, obono je Ompi bai Omorpurni ari eba boundary last paithak obono Ompi amchaini jotoni se last paithak kami obono. Tai chwng tini thangwi tongo, abo wngkha Chobimura, haya khe ba Chakrakma, Tiprasa rok khe Chakrakma hino, wansa rok hwnkhe ba Chobimura hinwi paikha, borok Tiprasa ni mung bai khwnathokjakya na, chajakya na, abo ang sana thangliya. Tini thangwi tongo, iko ani mama yango scooty chalokna nai tongo, bo bai scooty kaui chwng tini Chakrakma o thanai. Ar je jara thangya korok ani video ni bisingtwi norok nai manai, biyang twi thanai, biyang twi hapna nang, abo jotono sai khwna rwnai tei aro rung bo kisa ma kao, rung kama rok bara bwswk nang, aborok jotono norokno ang swbai sukrubui sai khwna rwano. Nai tongdi ani video no puilani siming paithak jora. Ani video ni bisingtwi obono norokno kok kwcharna muchungo, norok jephuru phano scooty bike chalokdi, bokhorokni helmet no ta swkak baidi, jephuru phano bokhorogo helmet no tondi. Bampur bazar hinwi tongo, a Bampur bazar light drop twi chwng yagra koikha, tangwi hinkha khe yang twi hinkhe ekdom shortcut Chakrakma o direct sogwi o. Naidi, bwskango kaisa naithotok bridge, belaino naithogo. Yang twi auto kaisa thango tei kunu thangya. Yang norok nugwi mankha tolao, tolao hinkhe obo Gomoti twima hinjago obo. Ayang Dumbuni direct phaimani twima obo. Chakrakma thangmani direct main road o malaikha chwng. Obo wngkha main road direct Omorpurni phaimani. O kisisa bwskango abo ang video khailiya, tangwi hinkha khe ah jagao police rok chuwak rok tong hinwi check khai tongo, haini bagwi ang video rok khailiya. Gari rok jotono check khai tongbaio, chuwak rok tubu bai hinwi, chwng khe siring sarang khe lai phai paikha, chwngno check rok khailiya. Finally, Chakrakma o phai sok paikha. O jaga parking ni bagwi 50 rupees nango. Chwng khe mama sinijakni bagwi parking ni rang nangliya, direct nukma loge no gate phiyogwi lairi rohorjakha. Naidi, o jaga thangkha hwnkhe belaino box bai sound khorang ekdom khwnao pura kese kese. Haiphano ang khorang ri maliya, tangwi hinkha khe copyright mana kiriwi gan, pura gan elaka mangsi o jaga, gan bai mangsi hawa. Chwng tabuk ticket tanani bagwi tola thangwi tongo, rung kaui ayang rajani hakorok tongo hinwi khwnao, ayang digi thangwi nainai chwng tabuk. Tei ukolog borok bangma. Bangma borok. Chwng rung kana hinwi ticket tana hinwi thangmani se borok bangmani ticket counter ni borok se kharwi thangkha, ticket cover khaimaliya hinwi se. Tabuk chwng yang bridge digi beraina phai tongo, ang o jaga sound ri maliya, tangwi hinkha khe ayang Hindi gan choli tongo, haini bagwi ang sound ri maliya. Naidi naithotok bridge yang rogo chwng berai phunukgana norokno. Chwng Chakrakma, Chakrakma hinmani abo kaisa mwtai age bubagra bo song tongphuru, bubagra song tongphuru tagwi kwlang langmani a mwtai. A mwtaini mangpili o jaga kisa photo tongo. Eko o photo. Obono ayang rung kaui ayang tola digi thangkha khe oboni takjak mwtaino chwng nugwi nai. Yango tongo Baba Goriani mangpili. Ayang wathop rok. Belaino naithotok jaga. Abo Chobimura hinjago. Jaga nai jaga naithotok. Ei, aro si. Ei, ayang bridge tongo. Chwng tabuk a bridge o thangnai. Chini borok rok tongbai o jaga kwbangma no. O yang rung. Rung kawi thik yang tola rige ma thangnai. Ka age bubagra song tongphuru oro swi kwlang langmani o jaga rok tongbai. Borok rok tongbai. Yango khangrai rok khakla bikhumu gwnang rok no salai tonglaio. Chwrai chwrai khe. Yang mwsa masa se buino songya khangrai rok hwnma ba. Yango dogan berai naikha, o jaga bo ang haino hai sound ri manliya, tangwi hwnkhe gan kwbangma choli tongo oro Hindi bai Kokborok bai. Abagwi ang sound riliya, naidi dogan rok tongbai oro. Phaikha khe nirok mungsa phano biyal manglak o jaga, biyal wnglak. Tangwi hwnkhe oro chanani rok. Mangso kwran de, mangso yokjak de chanai, mangso sokjak de chanai, kwbangma podre pod chini Tiprasa rokni. Joto dogan rwnai, joto ticket counter o achuknai, jotono chini borok mangno oro. Wansa rok kisa phano jaga kwrwi oro borokni bagwi. Chini borok mangno oro joto dogan rwnai ticket counter rok. Jotono, joto. Tabuk bridge digi kai nai gana. O jaga bo haino hai sound se off khlai ma rijak kha. Kokborok bai Hindi bai choli tongma bagwi yang dumurni hai khe nok tangjak. Chikon chikon khe belai naithotok obo colour kha hinkhe haphano paiya kho. Tabuk bwskang digi agugwi nai gana. Twrwk twrwk khe. Borok bangmani o bridge o nuhumani hao hao khe thangwi nai gana. Bridge rok bahai wngwi tongkhana, doli rok rwchai kwlaino hwnkhe ses. Abono kiro ani bwskango naidi, ang phunukgano. Wngkha Tiprajwk bwrwi rok oro tongo, belaino tongthotok park ba. Jotono khatung khajak khe phailaijak o park o. Yango chini borok rok mwsai tongbai kwbangma, camera rogo kabailiya na. Phaidrop bwle, hwnkhe aswk mwsabaiya khota. Thang naigana bwskango teibo naithotok khe nuhuro, borok bo kwbang khe nuhuro. Twrwk twrwk thangwi tongo chwng. Chwng tabuk mama bwskango himwi tongo. Biyang jani bolong bolong himwi tukha. Twi bakhlaimani jaga pho waterfall. Abo nainani bagwi chwng tak thangwi tongo. Tabuk aswk khe jaga sokpaikha, ama limima. Biyang jani kuthukma jaga rogo twi phaikha. Abo pura yang hatai saka pura, abo Bormura hatai. Pura hatai chukmani. Naisi sini, naisi si paiya. Yang twima, obono dumburni je dumbur yaphangni twi phaimani obo jaga. Nirok ani puilani vlog o nugwi mankha na ang dumburo thangphuru je Amarpur je twima o puila twi chengmani aboni yaphang rok ang nirokno ani vlog o phunukjak ang dumburo thangphuru. Tabuk waterfall bo thangwi nai tongo, thangna nai tongo aro. Les lengsoka himang himang biyang jan twi phaikha aswk. Ani mama bai ang phaiwi belaini kwpal kaham ma hinkha tangwi hinkha khe bo oro local ni borok khaisi kwlai tongo. Parking o bo rang nangliya. Tai bo joto bo sinijak. Borok wngwi tak rung kaya khosong. Borok aswk khe bangkha. Rung kanani bagwi tintani pori ticket manai hinwi hinjak sio. Khoroksa 150 riwi rung ma kanai. Naigina 3ta baji gathang, 3ta bajinani swkang time kwbangma khoba. Yang waterfall tongo hinwi sao, waterfall o thangwi naigina. Nai toni ni choya karwi puilan simi paithak jora. Lama rok se nahakari ko biyang twi parmang. Khaksa kwrwi rok si. O ba, o ba, o ba, obo bo rabat buphang si. Nari biyang bolong bolong tukha no. Finally, waterfall o phai sokpaikha. Naidi bwswk kuchukni phai. Vlog de mo. Aro hai kos tongo, Tiprasa rok jotono picnic ni bagwi phailaijak. Borok mangso rok tulaiwi songwi chalaina nai tongo. Jana norok khe biyang ni wngkha? Chwng oro para ni ne. Local na? Local ne. Local ni borok. Naidi waterfall, tak to watwi ni season wngya ba. Twi kom, pura hao hao khe phaiya. Hai phano obo to twi bango no. Nini channel ni bumung tamo ba? Sanjeev Debbarma hinwi. Sanjeev Debbarma. Hai kholok drop ka. Nugwi mankha norok twi bango hai phano hao khe phaiya. Chwng haino hai kaisa waterfall phunukma tolao sopai phika chwng. Iko a waterfall ni yaphang obo twi phai tongo oro. Watwi phano khe teibo naithok oro. Tang hwnkhe thok abo watwi kom ba phaiya aswk twi rok. Ba oro thanda mani bolmura yaphang bai tai hachwkni twi sari hinjinai. Thanda, ekdom thanda wngwi tongo. Jacket chumjak phasi srwk srwk wngwi tongo, aswk khe thanda oro. Thanda mani, naidi nirok yakni mangpili kisa. Ko thanda wngwi tongo oro. Kwchangma mano. Thanda wngo ta. Thanda wngo, abo jacket chumjak. Finally, waterfall naiwi phirogwi tongkha. Haini hai tak thangpinai picnic point no. Norok nugwi mankha na, o jaga music rijak hwnkhe khe bwswk naithok tongo. Chini bukhuk song mwsalai tongo, belai no naithotok khe. Oro gan, a gan je tak sarokjak abo ekdom copyright rijaknai jat gan. Ani bagwi ang gan rwlaiya. Passenger tubui. Naidi joto ticket tanlaijak. Kalainani bagwi jotono ready. Jotono borok bangma nang. Haino hai phirogwi thangphikha rung ayang Chakrakma mwtaino naina bagwi. Ayang tei bubagrani nok rokbo tongkho, abongrok naina thangwi tongo. Naidi o jaga sosa rajak, borai mwkhwi, yang chanachur rok podre pod phalwi tongo. Naidi borai mwkhwi nugwi tongmaliya, bisi kwtalni borai, tini January 1 tarik bai borai ma chasinai. Chwng tabuk awan bwthai bai wahan mosdeng chagana mayo phaimani. Chwng tabuk Sobimurani eba Chakrakmani chwng nogo kiphilwi tongkha. Chwng sak sakno ekdom kwpal hamliya. O khebo chwng phaimani, tangwi hinkhe borok aswk khe kwbang, chwng ticket tana hin thangmasi, aroni borok mama bai sinijak ba nok ticket tana nangya haino thangdi hinwi sao. Hinkhe chwng phaikha, phaimani si rungo haino mane seat kupulungo no kisa cholai thani hinwi sao ta chwngno, hinkhe chwng achukna nangya, chwng rung kaima thangkhe wngo hinwi siming saui kana hinwi phaimani se aswk khe borok kwbang keseplai hai dagalai se kalaisu. Ticket tanlaijak phasi haino seat sachi tam sachinai tai aswk khe borok bangkha. Do norokno o khebo phunukmaya, next ulo phaiphuru phano norokno phunukphiwano ani video ni bisingtwi. Naidi chwng tabuk Chakrakmani siming yang Omorpur thangwi tongo, lama rok belai no naithotok. O jaga khwnao belai no accident wngkha thik o dokholo bridge o, thik o dokholo belai accident wng hinwi twrwk twrwk khe se phaisio o jaga. Lama swnamnai rok level miliya na, abagwi belai no accident wngo o jaga o. Lama rok belai no naithotok. Chwng Omorpur o phai sokbaikha, obo wngkha Omorpur view. Naidi, obo tabuk Omorpur o sokbaikha chwng. Ayang Omorpur ni yang tak yagra koimani hwnkhe obo ayang thangkha Korbuk, Dumbur, yang suga hwnkhe yang Ompi, Teliamura sogwi sinai, yang suga thangkha hwnkhe. Finally, nogo kiphilwi sokphaikha picnic thangmani. Picnic se hinliya tamno, haino beraina thango hwnma hai se. Abo rung tongma kaliya, aboni bai kisa bwkha swrangliya. Jai hok, next time o phano thangwi mano. Tamo wanai tong gana ba. Tini ni vlog aswk nung sinai. Jotono no Happy New Year 2000.